ini posisi sirip seperti ini om, sirip belakang agak naik sedikit posisi netralnya. Saya tes pakai baterai 2S. Throttle 60%, kalau udah di atas throttle 60% masih dapat diangkat. Keren juga. Jaraknya jauh juga ya. Ya jauhnya mah tergantung remote-nya. Mau berapa ratus meter juga kalau remote-nya bisa. Ini yang kapasitas berapa remote ini? Ini bisa nyampe jarak setengah jam bisa. Setengah kilo. Daratnya ini kayak mana ini? Kalian di